Піди кӧрінче, тоғыс парчатхан орын ырах ниместегі тахтадаң. Чағын киліп кӧрзе, тоғыс мында хайнапча, че азах метке ам даа ырах. Пу кирек пӱдірігҷілернің чооғынаң проект прай ла нимені санға албин иділ парғанынаң палғалыстығ. Амды ол читпестер тоғыс хоостыра сығыс килділер. Оларны тӱзедерге хоза тус паза ахча киректелче. Іди проектте чир алтындағы бетон конструкциялар санға алылбааннар. Ағаа хоза пу орында сай тіп кӧзіділген. Сынында тізең, хайа тастар. Прай ол ниме чир ӱттеп, бетон сваялар сапчатханда ілезіне сығысхан. Бетон сыдаспаан, унада сабылған. Наа сваялар аларға киліскен. Амды чарғастада сірелер турғызар сурығ пӧгілче. Пазох ла проектті хыйыстырарға килізер. Ағаа тізең чарадығ киректелче. Пӱдірігҷілер аны сағыпчалар. Олох туста иң аар тоғыстарға тимненчелер. Олар Сойан-Сус ГЭС-тең ағылған килкім кран полызиинаң толдырылар. Тоғыс пір айҷа парар. Аның соонаң тахтаның ӱстӱн чаап пастирлар. Аның узуны 41, чалбаа 15 метр полар. Тахтаны наа чілері «Хорғыс чох чоллар» национальный проект хоостыра апарылча. Ағаа 52 миллион салковай пирілген. Че ол син ахча ілезіне сығысчатхан хоза хорадығларны санға алза, чидер бе, чох па? Сурығ сағам азых халча.